Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Имҩаԥысит алхратә комиссиа хада алахәылацәа раԥхьатәи реилатәара. Аԥсуа радио иаарласны аефир ахь иҭыҵлоит иҿыцу, иҭбаау, ҳамҭастәи техникала еиқәыршәу астудиа аҟынтәи. Армида Ԥсҳәы лҭоурых иазку ажурналист Екатерина Бебиԥҳа лдокументалтә фильм ӡыргоуп. Аҳауа афымцамч. Урыстәылантәи аҳауа афымцамч ахә ахшәареи, иара убас абиуџьеттә еиҿкаарақәа русзуҩцәа руалафахәы ианаамҭоу рызшәареи акыр иуадаҩхоит. Анкьа иазгәаҭаз аныхтәқәа зегьы аанкылахоит. Абас аҳәамҭа ҟаиҵеит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Ну, ситуация такая. Для того, чтобы выплатить заработную плату, нам надо чуть больше 2 миллиардов рублей. Для того, чтобы обеспечить энергией республику, нам надо за этот период, я имею в виду до Нового года, ну, каждые сутки 15 миллионов рублей. Ну, это получается где-то на уровне 400-500 миллионов рублей. Ну, что мы в первую очередь сделали? Сразу после того, как я начал работать, встретился и с Джансухом Нанба, курирующим энергетику, с Делба, министром финансов. После этого мы собирались у исполняющего обязанности президента. Решения такие, что мы практически приостанавливаем все платежи другие, имеется в виду хозрасходы, там, и так далее, и так далее, какие-то программы целевые, хотя понятно, что они тоже нужны для того, чтобы обеспечить два главных вопроса. Это переток и заработную плату. Ну, кроме того, конечно, у бюджета есть и другие, к сожалению, долги. Это по УКСу миллионов 50, по Минздраву, что самое, к сожалению, нехорошее, это 55 миллионов только по медикаментам и 22 миллиона по больницам в Российской Федерации, куда мы посылаем своих людей. Но это тоже, конечно, очень нехорошая цифра, потому что, ну, к сожалению, люди болеют. И медикаменты нужны, и нужны ездить тоже, кого-то надо посылать на лечение. Вот и вся задача наша сейчас, как бы, принять вот эти все меры для того, чтобы мы могли выйти на тот уровень, чтобы могли обеспечить энергией нашу республику и могли выплатить заработную плату. Инеиҵыху ацәажәара шәахәаԥш аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Ԥхынҷкәын 17 инаркны ажьырныҳәа 6-нӡа Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы заатәи атәыла ахада иалхрақәа зхы рылазырхәо рҟынтә ашәҟәқәа рыдкылара иалагоит. Абри атәы азгәаҭан алхратә комиссиа хада алахәылацәа раԥхьатәи реилатәараҿы. Иалацәажәеит алхратә кампаниа аусура шеиҿкаахо атәы. Аныҳәамшқәа рзгьы аус ҳаулоит, иҳәеит акомиссиа ахада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Занааҭтәи алхрақәа ҳәа иԥхьаӡо амза 15, жәабран 15 ҳәа иақәыршәоуп. Убри инамаданы иахьа алхратә комиссиа хада еизаны ирыдыркылеит ақәҵара, иарбан мшқәоу ианҳадаҳкыло ауаа зхы ықәзыргылар зҭаху. Убри аганахьала алхыҩцәа ргәыԥқәа, аполитикатә партиақәа иҳадаҳкылоит ҳара ԥхынҷкәын 17 инаркны ажьырныҳәа 6-нӡа. 20 мш ирҭагӡаны Аԥсны жәлар ҳадаҳкылалоит, алхратә гәыԥқәа реиҳабацәа арзаҳалқәа аанрыжьуеит, нас иаҭаху ашәҟәқәа раҳҳәоит, дара еизыргоит, 20 мш рымоуп аизгара азыҳәан, ианаларҵалак ашьҭахь 10 мш ҳамоуп ҳара иахәҭоу ашәҟәқәа иазхо-иазымхо агәаҭара азыҳәан. 10 мш рыҩныҵҟа ҳаргьы ҳақәҵара ҳадаҳкылоит, нас аекзаменгьы рҭиуеит, аԥсуа бызшәа шырдыруа атәы акомиссиа алаҳхуеит, акомиссиа дара ахәшьара арҭоит иахьынӡардыруа аҳәынҭқар бызшәа, аԥсуа бызшәа. Аконституциатә закәан инақәыршәаны ҩымз шыбжьоу абжьы аҭара мшы аҟынӡа ҳара ҳалагоит ашәҟәқәа рыдкылара. Мызк шыбжьоу Акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара ҳара ҳус ҳалгароуп мышк шыбжьо. Нас дара ашәҟәы анроулак, акандидатцәа раҳасабала агитациа иалагарц азин рымоуп. Азакәан Аԥсны Ахада иалхра азыҳәан ишьақәыргылоу, 20 шықәса, 2020 шықәса рзы иҟаз азакәан, убри аиҭакрақәа амаӡам, убырҭ аԥҟарақәа иҳамаз, убырҭ ирықәыршәаны имҩаԥаҳгоит 15 шықәса рзы иааиуа алхрақәа ртәы. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа ҳаман ҩышықәса раԥхьа, 22 шықәса рзы. Убра ашәҟәы иҭаҳгалаз 1500-ҩык ыҟоуп ауаа, акомиссиақәа ирылоу, иаҳараҩык ҳарҵаҩцәа роуп, пату зқәу ауаа, убырҭ хәышықәса инҭагӡаны аамҭа рымоуп, дара рус нарыгӡоит 26 шықәсанӡа. Иаҭаху зегьы рыла еиқәҳаршәоит, асписокқәагьы иаҳкьыԥхьуеит, зегьы ишахәҭоу азнеира ҳаҿуп. Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа абжьаларҭа иахьаҵанакуа амҩатәи аҟарамра ашьҭаҵара нап аркуп. Ари аҭыԥ ианакәзаалакгьы ашәарҭа аҵан. Ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра изахәҭоу аусбарҭақәа рахь изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан аԥынгылақәа рышьҭаҵаразы. Ҳазҭоу амза алагамҭазы аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба аицәажәарақәа иман апрофильтә еиҿкаарақәа рҟны. Уи иалҵшәаны апроект анагӡара нап аркуп. Араҟа амҩатәи аҟарамрақәа шьҭаҵахоит ҩыџьара, ишьақәыргылахоит уи азы агәҽанӡагатә дыргақәа. Ну, ҳазыԥшижьҭеи хәҷык ҵуан, ҩышықәса, хышықәса рыбжьара амашәырқәа рацәаны иҟалахьан, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы еиҿызкааз, цхыраара ҳазҭаз зегьы, ақыҭа зынгьы, ииасуа рзынгьы, ари ашәарҭара ӷәӷәаны иҟан, иҭахаз ауааԥсыра ҩышықәса, хышықәса раҵкыс ирацәан, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит еиҿызкааз зегьы, зҽалазырхәыз, зыцхыраара ҟазҵаз, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит. Ақыҭанхамҩаҿ иара иазку апроектқәа жәпак аус рыдулоуп ари ашықәс азы. Урҭ алҵшәа дазааҭгылоит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ақыҭанхамҩа аҿиара ҳәа абри аҳәынҭқар ахада ипроект иазгәаҭоуп ҵыԥх аахижьҭеи 150 миллион. Иара ахаҵанаркит 2021 шықәса азыҳәан, абри ашықәсқәа инарылагӡаны иахьа уажәраанӡа 450 миллион аԥара ҳбиуџьет, аҳәынҭқар абиуџьет аҟынтәи абри ақыҭа аҿиара иазоужьуп. Апрограммала есышықәса, нас, хышықәса иаан 100-100 миллион, аҵыхәтәантәи ашықәс азыҳәан 50 миллион ҳзацырҵеит. Актәи ашықәс акәӡам, нас, ақыҭанхамҩа аминистрс иара ақыҭанхамҩа садҳәалоижьҭеи 2011-14 шықәса раангьы иаҟан ацхыраарақәа, аха усҟан абарҭ апрограмма иара ақыҭанхамҩа иамаз аԥара маҷ, ақыҭақәа, араионқәа рҟны ақыҭанхамҩа анаплакқәа иаҟаз администрациақәа аҟны убырҭ ираҳҭон, урҭ нас анхаҩы иҟынӡа инаргон, ԥарала ирырҭон иҳараӡак. Нас ԥарала акәын ишырҭоз, ацхыраара зҭахыз, акы иаҿыз, наплакык иаҿыз, аха иаҳарак убри аԥышәа убас иҟалеит, убри аԥара ма ибжьаӡуан, ма иҟазҵозгьы аан, аха иахьбжьаӡуаз рацәан, нас иашьҭалан, егьин, авиза ҟоумҵеи ҳәа иалагаргьы акгьы алҵшәа ҳәа акгьы иоуӡомызт. Ари апрограмма аан убас иарбоуп, абри, нас, иазоужьуп акомиссиа, есышықәса акомиссиа ҿыц, нас уи ауаа ираҳахьеит, ирдыруеит, акомиссиа ауп издызкыло абарҭ апроект иалахәу ҳауаажәлар. Иара аԥара анапаҟан анхацәа ироуӡом, аиеи, ироуӡом анапаҟан, иара убри ирҭаху, дара рнапы зларкырц ирҭаху, дара абри ианааиуа ҳа ҳҟны иаҳзаарго апроект, абри ацхыраара аҳәынҭқарра иарҭоит, техникала, усурала, седур иаҭаху, иаҳарак, нас, ари абаҳчақәагьы рзыҳәан, аиҭаҳатәқәагьы, нас, абас ауп ишымҩаԥысуа. Нас исҳәар сҭахуп ҩ-цифрақәак, иара абри 2021 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа абра зынӡак арзаҳалқәа аларҵахьеит 2000 инеиҳаны. 2000 инеиҳаны ауааԥсыра ҭаацәара ауп, иҳараӡак ҳара ари апроектқәа ҭаацәарала ауп иахьаҳҵо, идуу проектқәаӡам. Убри аҟынтәи, убрантәи 850-ҩык, абарҭ 2000 рҟынтәи иара аԥара иазхоз азгәаҭан, иара принципла, раионла, қыҭала иаҳа иахьмаҷу, иаҳа иахьырацәоу, нас иаҳа адгылара зырҭатәыша, иаҳа ԥышәа змоу, абарҭ акомиссиа иалырхын, 850-ҩык ҭаацәарак, 850 проект иахьа алҵшәа иоуны абас аҳәынҭқарра ацхыраара ҳҭахьеит. Уи зегьы-зегьы абри 450 миллион аԥара зыхҭнаҳҵо ауп. Нас ари иара абри анхацәа ацхыраарадагьы иара убри апроект аан иарбоуп, абри ақыҭанхамҩа аҿиара ҳара уи ада уаҳа аԥара ҳамаӡам, абри аҟынтәи ацхыраара абри иҳамоу атрактор технологиа станциақәа ацхыраара раҳҭоит есышықәса абри аԥара аҟынтәи, иара ус ачымазарақәа иҟоу рзыҳәан ахәшәтәыгақәа Урыстәылантәи иааҳгоит ацхыраара иҳауа анаҩсангьы, егьырҭ зегьы-зегьы абри аԥара апроектқәа иатәуп, апроектқәа ирызшоуп. Иахьа ишәасҳәар сҭахуп, нас, уи анхацәа ибзиаӡаны ирыдыркылеит. Ибзианы изгәарҭеит, ирыдыркылеит, уи убартә иҟоуп, избанзар ҳара есшәахьа, нас, абри адкылара анҳамоу амш азыҳәан ирацәаҩӡаны ауааԥсыра ақыҭа аҟынтәи рқьаадқәа, рызаҳалқәа кны, дара ирҭаху апроектқәа иалацәажәаратә еиԥш абри ақыҭанхамҩа аминистр аҟан абас агәаран иқәгылом уҳәартә еиԥш, иубоит аус зуа ауаа, нас рнапы уахәаԥшыр, дара рхаҵа урыхәаԥшыр, иубоит ақыҭа аҟынтәи иааз шракәу, ус аԥарак схы иасырхәап ҳәа акәымкәа, акы ҟазҵарц зҭаху. Ари, нас, инкылахаӡом апроект. Аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара зауз анхамҩақәа рҭагылазаашьа ирымоу аихьӡарақәа ртәы еиҳа инарҭбааны иалацәажәахоит амҽыша адырраҭара «Амчыбжь» аҿы. Аԥсуа радио аусзуҩцәа акыраамҭа иззыԥшыз ахҭыс. Иаарласны аефир ахь иҭыҵлоит иҿыцу, иҭбаау, ҳаамҭазтәи техникала еиқәыршәоу астудиа аҟынтәи. Аԥсуа радио абжьы иаҳа ицқьахоит, иҿацахоит. Азыӡырҩцәа ргәы шьҭызхша ажәабжь ашықәс ҿыц аламҭалаз. Нала Чхинџьериаԥҳа раԥхьа уи астудиа зыблала избази зҩызцәа ирыдызныҳәалази дреиуоуп. Аԥсуа радио азыӡырҩцәа, иаарласны ажәабжь бзиа шәаҳараны шәыҟоуп. Ашықәс ҿыц нахыс зыбжьы хала ажәабжьқәа шәызназгалоз арадио аусзуҩцәа, шьҭарнахыс блала ижәбарц алшара шәоуеит. Арадио иаиуеит акыраамҭа иззыԥшыз астудиа ҿыц. Иаҳагьы бжьыцқьала, иаҳагьы ихааны, иаҳагьы инарҭбааны аекран ахь ацәырҵра. Ари зегь зыҟаҵо арадио иазыӡырҩуа ауаа рзоуп. Аԥсуа радио ацәқәырԥақәа ирызҿлымҳау шәааӡырҩы. Уи адагьы игәашәҭа, абжьы иацлеит асахьа. Астудиа ҿыц иақәыршәоуп гьама ҳаракыла. Ишыжәбо еиԥш, астудиа ҿыц ҳзеиҿыркааит, астудиа ҿыц иҭбааҭыцәӡа иҟоуп, иҭбааҭыцәуп ҳәа зысҳәо, убас еиԥш алшарақәа ҳауеит ара, ҳара ишиашоу ицо ефир аҿоуп аус шаҳуа, аӡәык-ҩыџьак ракәымкәа, инеиҳаны ауаа ҳаԥхьалоит ишиашоу ицо ефирқәа рахьы. Иара убасгьы абжьы ахаҭабзиара цқьоуп даараӡа. Ҳара тест аҳасабала игәаҳҭахьеит, ҳабжьқәа ҭаҳҩит. Алшара бзиақәа ҳзаԥҵоуп аусура азыҳәа, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари зегь ҳазеиҿызкааз, акыр шықәса ҳазыԥшын ас еиԥш иҟаз астудиа, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо. Астудиа ҿыц иақәыршәоуп иаҭахым абыжьқәа азмышьҭуа аҭӡи, абжьы еиҳа иҭашәынтәаланы ианызҵо амикрофонқәеи, ауаа ҭазыҩло акамера маҷқәа хԥеи, арадио гәеисырҭа аазырԥшуа аҭӡы ҿыци уҳәа рыла. Уи адагьы арежиссиор иуада ашьаҭанкыла еиҿкаауп. Апульт знапаҿы иҟоу арежиссиор атехника ҿыц ишиҭаху ихы иаирхәарц азы алшарақәа зегьы азгәаҭаны иҟаҵоуп. Аха ари ашьақәыргылараҿы аамҭа рацәа аҭаххеит, избанзар, аццакра уус ахаҭабзиара ианыԥшыр алшоит ҳәа азырыԥхьаӡоит арадио ахаҭарнакцәа. Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз амилаҭтә радио ацәқәырԥақәа рҟны. Арадио ахь иааҳаԥхьо асасцәа лабҿаба, ауаа ирбартә еиԥш аҟаҵара хықәкыс иҳаман, ҵас иқәгылан. Убри анагӡара ҳазнеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Нас, ишыжәбо еиԥш, астудиа ҿыц ушьҭа ахара имгакәа ахархәарахь иҳауратәы иҟалоит. Еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит, нас ара ус иманшәалан иҟаӡамызт ҭыԥлагьы, уаҟа аус зуаз авторцәа, акорреспондентцәа рҭыԥ ԥшаатәхеит, уи астудиа еиҳа иҭбаауп, еиҳа алшара унаҭоит арҿиара азыҳәан аҟынтәи, урҭ даҽа ҭыԥк рызԥшааны, уи аҭыԥ залаҳхит. Ари FM вещание ҳәа изышьҭоу арадио цәқәырԥала мацара иахьа арадио узырҿиаӡом, аамҭа уацныҟәароуп аҟынтәи. Ашықәс ҿыц раԥхьатәи арыцхәқәа рынахыс ауп Аԥсуа радио астудиа ҿыц аҟынтәи аҭыҵра ианалаго. Уи азы макьана иагу иабзоугәаҭатәуп, имҩаԥгатәуп агәаҭаратә ефир. Убарҭқәа зегь рынахыс ауп ԥырхагада шьҭарнахыс рыхәаԥшцәа рахь ианҭыҵло. Абраҟа иҳәатәуп, ишиашоу ицо аефир анцо аамҭазы «Алашара ыцәар Аԥсны» Аԥсуа радио аус шаулац иаулоит, избанзар, рхатә фымцамчыла еиқәыршәоуп. Иарбан радиозаалакгьы уи ахаҿра ацәыӡуеит ашәа аныҟамла. Астудиа ҿыц иалнаршоит ашәаҳәаҩцәеи аинструменталтә ансамбльқәеи ааԥхьаны, рашәақәа ҭаҩны анаҩс аефир ахь ашьҭра. Атехника иаԥшьаҳгаз иалнаршаратә иҟоуп. избанзар убыс иӡбаны иҟаҵан, иара иахәҭоу афон ақәыршәаны егьины иҟаҵоуп, хаҭабзиара ҳаракыла ишахәҭаҵәҟьа иаҳзыҟамҵаргьы, аус здылуша аматериал ҭаҳҩра алшара ҳауеит, анаҩс иҳамоу аасҭа хаҭабзиарала ишеиӷьхо агәра ганы ҳаҟоуп, еиҳарак ахшыҩзышьҭра раҳҭар ҳҭахуп, аестрадатә шәақәа рнаҩсангьы аԥсуа милаҭтә жәлар рашәақәа рҭаҩразы алшара ҳауп ҳәа агәаанагара ҳамоуп, нас уи иҭазҩуа уаҩԥсгьы даҭахуп, аилкаара змоу, иахәҭоу аҵара змоу. Иаҳзадԥхьалозар ҳауп, нас араҟа иҟоуп ус еицәажәарақәак. Убри наҷыдангьы, нас, астудиаҿы иааҳаԥхьалар ҳҭахуп ауаажәларратә политикатә усзуҩцәа, ргәаанагарақәа рҳәаларц еиԥш, ргәаанагарақәа галарц еиԥш Аԥсуа радио ацәқәырԥала. Аԥсуа радио аус ауеит ҳаамҭа иақәшәо. Аофициалтә саит адагьы асоциалтә ҳаҟны ирымоуп иаԥҵаны рхатә даҟьақәа: Instagram, Facebook, Telegram уҳәа. Уаҟа дара иҭаргалоит амш иалагӡаны ироуз информациа ҿыц. Ҳзыӡырҩцәа ианақәымшәо ҳаефир азыӡырҩра, иҟаз-ианыз рбартә еиԥш, алшара рыҭара азыҳәаны, инарҭбааны аусура ҳалагеит асоциалтә даҟьақәа рыҟны. Ушьҭа зымҽхак зырҭбаахьоу аканалқәа ҳрыхьӡаны ҳраԥысырцгьы ҳҽазаҳшәаӡом, аха уаанӡа ус иҟаӡамызт аҟынтәи аригьы ҳазхыҽхәаша ҿыцран иҟоуп, ҳәарада, Аԥсуа радио абзиабаҩцәа зегьы уажәшьҭа алшара рымоуп Telegram аканал рҽаҵаҩны, аефир аҟны иҟаз иналукааша анҵамҭақәак, еиҿцәажәарақәак, мамзаргьы иара архив иҭыгазаргьы, дырраҭарақәак рыхәаԥшраз. Убри анаҩс, ҳәарада, нас, ажәлар зықәҿырҭуа, ҳтәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа, еиҳа иналукааша ҳәа иаҳаԥхьаӡо ажәабжьқәагьы иҭаҳҵоит ԥсышәалагьы, урысшәалагьы. Макьана азыҳәан ари раԥхьатәи шьаҿоуп, макьана азыҳәан усоуп ҳусура шеиҿкаау, анаҩс сгәы иаанагоит, иҵегь еиӷьхоит, иҵегь ҳаҽҳарҭбаауеит ҳәа. Аԥсуа радио цоит ԥхьаҟа, есааира иацлоит аефиртә аамҭа, уи адагьы иаарласны арадио ахаҿра аҽаԥсахраны иҟоуп. Уимоу, азыӡырҩцәеи ахәаԥшцәеи ирыдыргало адырраҭарақәа рхатә сахьа ҿыцқәа шьҭыркаауеит. Уи анаҩсангьы ишиаша ицо аефир аҿы ицәырҵуеит QR код ҳәа изышьҭоу адырга ҷыда. Аԥсуа радио адунеи ашҟа уагәылазхало. Ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсшәа шәаҳаларц шәҭахызар, шәыҟаз Аԥсуа радио ацәқәырԥақәа рҿы. Иаарласны зеиԥшыҟам аефир астудиа ҿыц аҟынтәи амаҵ азурулоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ажьаарыхҩцәеи аҩыҟаҵаҩцәеи рассоциациа алахәуп Франциатәи ақалақь Бордо аҿы имҩаԥысуа ацәыргақәҵа. Аԥсуа жьқәа ирылху аҩы раԥхьаӡа акәны ицәыргоуп. Абри азы информациатә маҵзура Спутник ашҟа адырра ҟалҵеит аҩыҟаҵаҩцәа рассоциациа аиҳабы Лаура Ҭарнаа. Ҳара хықәкы хадас иҳаман 19-тәиу аԥсуа жьқәа Акаҷыҷи Аӷбажьи рцәыргара. Аиашазы, арҭ аҩқәа гьамала Европатәи аҩқәа иреиԥшӡам, убри аҟнытә азҿлымҳара бзиа рыман ҳәа азгәалҭеит ассоциациа аиҳабы. Армида Ԥсҳәы лҭоурых иазылкит ажурналист Екатерина Бибиԥҳа лдокументалтә фильм «Долгая дорога к земле предков» ҳәа хьӡыс измоу. Армида 5 шықәса анылхыҵуаз лҭаацәа Ԥсҳәы ааныжьны ицар акәхеит. Уи нахыс лара лыԥсадгьыл ахь дмаацызт. Сынтәа Армида Ԥсҳәы илхыҵит 60 шықәса. Убри инамаданы, ҳамҭак аҳасабала Екатерина Бибиаԥҳа лыԥсадгьыл даҭаартә иҟалҵеит. Ари ахҭыс иахылҿиааз афильм уажәааигәа иӡырган Ставрополи Ҟарачы-Черкесски. Она сказала: «Мы с тобой поедем на Псху, и я сделаю фильм». Но вот второе «я сделаю фильм» было для меня не так важно, как она мне сказала: «Мы всё равно туда попадём». Еиуарас иҟоу еибабароуп, аҭоурых нхарцаз ианҵатәуп. Абас ахьӡуп апрофессор, ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа имҩаԥылгаз аҟаза икласс. Уи иазкын автор лдокументалтә фильм «Акырӡа ихароу амҩа раԥшьҭра аҭоурых ахь». Илызкуп Армида Ԥсҳәы. Ԥсҳәы иалҵыз аԥҳәызба Ԥсҳәы лнеира иазкуп. Аидеиа иит 10 шықәса раԥхьа, Ҟарачы-Черкесск, Армидеи Екатеринеи анеибадырыз аҽны. Ҳанеибадыр иагьџьасшьеит, сара исыздырӡомызт Ԥсҳәы ҳәа ажәла ауаа ирыжәлоуп ҳәа, абри аҟара шықәса знысҵхьеит, аха Ԥсҳәы сыжәлоуп лҳәеит, апаспорт слырбеит, Ԥсҳәы ануп убыс. Даҽакала иҟазҭгьы ов ацырҵозар акәхарын, аха Ԥсҳәы ов ацҵара амузаап, ишыжәдыруа еиԥш, Нхыҵ Кавказ инхо ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа зегь рыжәла абыс еиҭакуп, аха лара лыжәла ус инхеит Ԥсҳәы. Ԥсҳәы, быжәлазар Ԥсҳәы батәума сҳәан, ааи, хәышықәса схыҵуан сара Ԥсҳәы сандәылҵыз, сҭаацәа аныхҵәаз ҳәа абас лҳәоит. Аҭыхрақәа рымҩаԥгара аруадаҩын Ԥсҳәы ацара-аара. Зны амш ирнаҭомызт, зны аԥсабаратә цәырҵрақәа. Хәышықәса анылхыҵуаз аахыс дахьиз аҭыԥ зымбацыз Армида лыдгьыл лшьапы анықәлыргылоз, илнубаалоз ацәаныррақәа авидео анҵара аинтерес лыман Екатерина Бебиа. Уи ахҭыс Армида 60 шықәса лхыҵра иақәдыршәеит. Абыржәы сыҟан сара Ставрополе-Черкесски, имҩаԥыргон абри афильм аӡыргара. Убыс иҳаракны, убыс ибзианы имҩаԥыргеит, сара сыԥсҭазаараҟны иреиӷьу, илашо мшқәаны иҟалеит ԥшьымш Ҟарачы-Черкесск ҳаҟазаара. И родилась я на Псху, и вот эта вот тема крутится, вертится. Вот. И представляете, сколько раз я не приезжала вот эти 16-15 лет, каждый раз для меня дорога была закрыта. Вот. Анаҩс аудиториаҿ еизаз ирыдгалан Екатерина Бебиа лышәҟәқәа рцәыргақәҵа. Автор урҭ дрыхцәажәеит, лымкаала дазааҭгылеит Валериан Кобахьиа иԥсҭазааратә мҩа иазку ашәҟәы. Аиԥылара иалахәыз Фарид Кобахьиа ашәҟәы иагәылоу аматериалқәа рыхә ҳаракуп аҭоурых азы ҳәа азиԥхьаӡеит. Иҟоуп аҳәаанырцә институт, абри усҟантәи аамҭа атрагедиа, аполитика, аӡыблара иагаз ирызку аҭҵаараҟны, убраагьы, шәасҳәарц сҭахуп, иҭыҵит акис ҩ-томкны иҟоу англыз бызшәала, амала иара Қарҭоуп иахьҭыҵыз, иҭрыжьит Кавказ иқәынхоз аполитикцәа, аҳәынҭқарратә усуҩцәа идырӡыз, убраҟа даараӡа иӷәӷәаны, сара излазбаз ала, рхы иадырхәеит аҳәаанырцәтәи анемец ҵарауаа. Уи иаҳәоу иоуп ашәҟәы аҳаракыра, аматериал иагәылоу даараӡак шаҵанакуа аԥсуаа ҳҭоурых ӡырнагоит. Адокументалтә фильм акырӡа ихароу амҩа раԥшьҭра аҭоурых ахь хыс измоу иаарласны Аԥсныгьы идырбахоит. Ирина Арышԥҳа, Елифа Адлеиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны алахәуп арҭ амшқәа рзы Сириус имҩаԥысуа аҵарауаа аҿарацәа аԥшьбатәи рконгресс. Аԥсны анаукақәа ракадемиа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, атәыла ахада иҟны еиҿкаау аҵарауаа аҿарацәа рхеилак алахәылацәа уҳәа гәыԥҩык аҵарауаа ари афорум иалахәуп. Сынтәа аконгресс еиднакылеит 7000-ҩык инареиҳаны 60 аҳәынҭқарра рҿы. Аԥснытәи аделегациа акәзар, хыԥхьаӡарала 10-ҩык ыҟоуп. Дара зегьы аҳәынҭқарратә университет аҿы рҵаҩцәас аус руеит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 1-6, ҽынла 6-11 градус, амшынӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.